adag cyffroes o ran y tîm ardal yma yn y Gorllewin a isio cyflwyno y ddogfen Cymru iachach sydd wedi dod allan o Llywodraeth Cymru. Dyna lle mae'n gweledigaeth ni'n dŵad o ran y tîma cymunedol, y tîma integredig yn y gymuned. Wedyn y weledigaeth ydy bod ni'n dod â iechyd a gofal a'r trydydd sector i gyd at ei gilydd, a hefyd wedyn dod â'r sector annibynnol i fewn hefyd fel da ni'n symud ymlaen. So da ni'n dod â'r meddygon teulu i fewn, y nyrsys yn y gymuned, y therapyddion, y gweithwyr cymdeithasol, a'r trydydd sector, a gwneud saff bod ni'n defnyddio'r rhwydwaith na sgynnon ni'n y gymuned i gael y gorau i'r person, i gael y gorau i'r claf. Mae'n siŵr diwylliannol di'r her fwyaf, mae'n debyg, achos yn gamn yn gymwys, mae'n siŵr da ni wedi cychwyn iechyd a gofal o lefydd reit wahanol, da ni wedi tueddu i edrych ar bob dim da ni'n neud drwy lygad proffesiynau gwahanol. Felly mae gynnon ni ar hyn o bryd sawl tîm sy'n gweithredu ar wahân. Felly un o'r heriau mwyaf ydy i ryw radda disodli rhywbeth sydd wedi bod yna am 10 flynyddoedd a cychwyn drwy roed, mae'n siŵr, sbectol unigolyn sy'n byw allan yn Wynedd neu Môn arna ni a meddwl, wel, sut da ni fod i drefnu'n hynna'n sy'n gwneud synwyr i bobl. So what we decided to do is to work closer together. We meet on a Monday. Social workers, district nurses, physios, OTs, mental health, all members of the primary healthcare team who have some responsibility for caring for the patients in the community. Dwi'n nyrs psychiatric cymunedol efo tîm dros 65. Dwi'n weld wedi wneud lot o les ydy ffordd da ni yn gweithio, mae'n haws trafod achosion, da ni weld beth mae pob arall yn wneud a bod ni gyd yn gweithio ar y cyd ydy. So ni'n dweud ys ni gychwyn y cyfarfodydd yma, mae yna well cyfreithrebu a cydweithio ymysg yr aelodau. Mae yna amryw o esiampau mewn ffordd lle da ni wedi cydweithio ar y cyd efo'r nyrsys ardal ac os beth wedi cael mewnbwn yr meddyg teulu hefyd lle. Mae hynny'n werthfawr iawn bod ni'n gallu cael y mewnbwn yna yn sydd bein yn y cyfarfod ar Ddydd Llun. Dwi'n mapio gweithgaredda, dwi'n cynnwys edrych mewn i gweithgaredda, digwyddiadau a pa fath o adnoddau lleol sydd ar gael yma hefyd. Dwi'n gweithio'n agos hefo'r unigolion i drio creu links na hefo nhw i weld beth sydd ar gael yn y gymunedau lleol. Felly ia, dwi'n gweithio'n agos efo bob fath o arbenigwyr i fod yn onest. Wel, be mae'n galluogi ni wneud ydy cydweithio a gallu planio gwasanaethau a'r gofal da ni roed i'n cleifion mewn ffordd llawer mwy trefnus mewn ffordd. Da ni gyd yn dod at ein gilydd fel tîm a gallu siarad yn blaen ac yn agorad ynglyn â'r problemau gwahanol a natur y broblem sgan yn cleifion ni. A wedyn da ni wedyn yn gallu rhoi ar waith y gofal a'r cynllun sydd ei angen mwyn atab y gofynion hynny. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud cychwyn arbennig o dda. Mae gynnon ni dim ar draws Gwynedd a Môn wan, gyd mewn lle chydig yn wahanol o ran aeddfedrwydd, ond yn sicr dwi'n meddwl bod ni ar y siwrna. Felly y be nesaf ydy parhau ar y siwrna, sicrhau bod ni'n mynd ar cychoedd efo ni ar y siwrna yma. A gweithio fan gilydd a peidio bod ofyn mae'n debyg i wynebu rei o'r rhwystra yma sydd wedi bod yna. Fydd y gymryd dipyn amser i ni i gyrraedd pen y daith os na ni byth, ond yn sicr mewn blwyddyn ddwy, dwi'n wirioneddol yn meddwl mi fydd trigolion Gwynedd yn gweld dipyn o newid o'r ffordd da ni'n ymdrin a'i gofal nhw ac anghenion nhw ac yn y bon beth sy'n bwysig iddyn nhw fel unigolion. Mae gynnon ni goblyn o waith i wneud o ran diwylliant, meddylfryd, ca bawb ar yr un dudalen, ond os na ni gofio y motto neu'r mantra byw fy mywyd fel dwi isio, dyna'r cam cyntaf, ac os da ni'n cadw'r person yn y canol, dwi'n siŵr y bydda ni ar y trywydd iawn.